Molweni bantu bahle, molweni balandeli. Kuthiwa umnukhaya uyazalwa namhlanje. Hayi ke, zintle kakhulu ezo ndaba. Siyaqhuba yikho ke enye indlela phambili. Ndifuna ukuthatha eli thuba ndithi ndiyabulela amaXhosa ngenkxaso yenu. Ndibulela ngokuxhasa lo msebenzi wokusikhulisa isiXhosa apha eMzantsi Afrika. Ndinethemba ukuba ngokubheka phambili sizoqhuba ngale ndlela siyiyo. Sizoqiniseka ukuba inkcubeko yakwaXhosa iyakhula, ukuba sizofundisa abantu ngezithethe namasiko wakwaXhosa. Kubalulekile ukuba sizingce ngemvelaphi yethu. Kwenzeleka ukuba thina sibheke phambili ngokufundisa abanye, kodwa sinobafundisa abantu ngento esingayithandiyo thina. Lo mhla ke omhle ndinethemba ukuba iNkosi iza kunisikelela nani kuba nina niyintsikelelo apha kubomi bam. Ndibulela nangala mazwe mahle avela kuni bahlobo bam ngalo mhla wam wokuzalwa. Ndinethemba ke ukuba nizoqhuba ke ngokundibhalela ezo comments xa sipostayo, nikwabelana ezi eniziva bangathi ba zisondele kwiintliziyo zenu. Enkosi kakhulu.